Ekipa futsal feto 16 Everywhere manán ekipa São Pedro 2020 ho skor 2 a 1 iha abertura jogu. Iha abertura jogu amizade 16 Everywhere ne'ebé organiza husi alumni Eskola São Pedro Comoro Dili, tinan letivu 2016 ne'e hala'o iha kampu futsal Bebora Dili, ekipa feto 16 Everywhere kontra ekipa feto SP20. Iha jogu abertura ne'e, ekipa futsal feto 16 Everywhere manán kontra ekipa feto SP20 ho skor 2 a 1. Iha primeira parte, ekipa rua hatudu jogu mais bonita, hodi atrai amante sira ne'ebé asiste jogu refere, no iha jogu primeira parte, ekipa rua empata, laiha golu ida akontese, to'o árbitru termina jogu primeira parte. Tama ba jogu segunda parte, ekipa 16 Everywhere hahú fó presaun ba ekipa SP20, hafoin liu minutu balu, ekipa 16 Everywhere realiza golu ida. Maibé golu ne'e la dura ba tempu naruk. Hafoin liu minutu ida, ekipa SP20 hatama kedan golu empata nian. No jogu hahú manas liután, ho tátika no estratéjia ne'ebé hatudu husi ekipa rua. Falta minutu 5 jogu atu termina, ekipa SP20 hetan sorte aat, tanba ekipa 16 Everywhere konsege hatama tan golu ida. Hodi lori rezultadu furak, ekipa 16 Everywhere manán ekipa futsal feto SP20 ho skor 2 a 1. Skor ne'e mantein to'o jogu remata. Jogu amizade 16 Everywhere ne'e hala'o iha fim de semana, hahú husi sesta to'o domingu. No sei kontinua hikas iha fim de semana, semana oin. Trolta Zahavana, Matias Eli, GMN.